hari ku munsi w'ejo genekerezo gitariki 25 kwezi kwa 11 mu mwaka wa 2022 aho umuririmbyi Satbi benshi tuzi nka CEO wa Empire Avenue yashobora gushira hanze urukurikirane rw'indirimbo 12 benshi twita album rwasohotse ku izina rya Hello Africa, aho ari indirimbo zagerageje kuvugisha benshi ku mpande zose zigiye zitandukanye na cyane kugira ashobore kwikorana album y'indirimbo 12 ari umuririmbyi umwe, mu gihe abenshi dukunze kubibona muri album canke muri EP bakunze gusaba ama collaboration kugira igikorwa cyabo gishobore gushika kure canke gishobore kwitabwaho n'abantu bagiye batandukanye, mu bafanzi bagiye batandukanye bo ku mpande zose n'abantu yoba yakoranye nabo iyo collaboration. Igitangaza narabibabariye mu byashoboye kuranga iyo album, ariko ibigenda bigaragara kugeza kuri uno munsi nuko abenshi umuntu twahora twita ubutavuga rumwe nawe uwo twita Bigfizzo CEO wa Bantu Boy nawe nyene atashoboye guceceka mu gihe yari yumvise iyo album ya Hello Africa, aho yashoboye gucira ku rubuga rwiwe akavuga ngo yo hahiye, akaca herekezana emoji za fire, acavuga ati support our own 100% stream the album Hello Africa is a vibe wala, acamanika amaboko agize congratulations bro. Ayo namwe mu majambo umuririmbyi Bigfizzo yashoboye gushira ku rubuga rwiwe, bica bituma rero iyo post ishobora kwitabirwa n'abantu benshi ku mpande zose zigiye zitandukanye, aho bashoboye kuvuga amajambo agiye atandukanye mu kwandika muri commentaire mu gihe bari babonye iyo post yo mu legend Bigfizzo. Hari uwita BDK yashoboye kuvuga ati kweli kabisa brother, umefanya jambo la maana kumuonyesha upendo mdogo wako, nimependa sana hicho kitu. Akaja mwingine Blaze good work, hacha hazo bita Yasini amanika amaboko na ba Rick Love keep up the good work. Haradaba key machine remedy the best are yet to come in our industry. Harazana abandi don't carry Fizzo, biboneka ko ari umufana wa Bigfizzo na nyine yise Fizzo, aho yashoboye kwandika ati general thank you for the support one love. Haraza uwundi yita God Nyandwi, aho yashoboye kwandika ati muri bwa bumwe thank you so much Bigfizzo the monster for your support. Haraza n'uwundi Jean Claude, aho yashoboye kwandika ati together is the one fire, thank you for supporting your brother. Aho benshi bagiye babona byagiye biboneka neza yuko banezerejwe n'ikintu Mugani Desire yashoboye gukorera Satbi mu gupostinga iyo post yiwe, aho hari n'uwundi yashoboye kuza. Ni ikintu cyiza mukoze, ni ikintu cyiza Bigfizzo ukoze kukwereka urukundo mutoyi wawe Satbi. Turashaka featuring uri kumwe nawe, turashaka featuring ya Fabirove na Bifes, turashaka kubona Kidumu nawe atoye no post akayipostinga, turashaka kubona Natasha atoye no post akayipostinga. Industry yacu ikaboneka mu bwa bumwe, na cyane yaho umukuru w'igihugu akunda kwivugira ati ubumwe niyo nzira irama mu gihugu cy'u Burundi. Wowe commentaire yawe ubiha kubona Fizzo yarashoboye gupostinga post ya album ya Satbi yoba ari yahe nyerekezo ushobora kubiha, ushobora kubivuga ku iki nivyo yakoze neza, ubona hakwiye gukorwa iki cyane kugira entertainment yacu ibandanye itera imbere gushika hamwe twifuza, hamwe twishaka kuyibona entertainment ya Buja Flavor. Mwari kumwe na Sten presenter cyangwa shatse umwite presenter Sten aka ni update man all the way from Sten TV worldwide. Ntugenda kuza subscribe kuri runo rubuga rwacu mu gutera intege no gukora partage kugira n'abandi bashobore gushikirwa n'ino news tugenda tubahereza biciye ku rubuga rwa Sten TV worldwide. Turabakunda cyane mu mwese mwandanya gukurikirana ibikorwa byacu. Imana ibandanye ihezagira ibikorwa by'imirimo yanyu. Ciao ciao.